Hiche hi kapu kapa 92, 93 boi lai, hiche boina toh kijom a Tangkhul Naga NSCN-IM hon ni phapiu Hansung, tuni nisim 20 October, kum 2020 nikho insung mi atu chate ho, apu apa mel mulou chapang ho jong hanmona kipui a, amani mi ni hi kithat khom ahi jeh a, kivui khom ahi. Hansung jong kasuhkhing khom u. Hepa, tuni hin thangvahna kon nahin ve uvin. Natute, nachate, nei neipi hin. Tuni chan gei kan sumil nai pouve. Tuni nisim 20 October kum 2020 nikho hin aumtalou ipau ingailutnau vetsahna in KKL Cemetery muna ikisukhom uvin. Hiche ipau in idalhah lai uva, agenthei ahahsa akap le amao chu eiho ihiuvin hijongle, Kuki sunga lhang haosa ho, Kuki Inpi ahin, KKL ho ahin, ini boipi uvin, hanmun kilom tah ini sempi uva kivui thei jiuvin. Tuni nikho hin amaho ilah uva akimsel in jao thei hijongleu, Kuki Inpi haosa chule KKL ho chunga ikipana iphong uve o. Hitichun, apa mi changa mi genthei, achanu nei le a, anu hoi sunga, Lha 3 ahi a, apa thi ahi. Kei jong hiti kisei la kanom hih in. Ahivangin apa genthei behseh. Ahijongle achaten tua kipah tah a hitabang agel ho hi kangaito le kakipah behseh. Akipah jal a kaka hi. Kilungtoh lou mihem te hile. Hiche jong abol doh lou ding. Apa ngailu ve ti hi. Kichen tan kahe. Keini, midang hi nang hile. Aman, achang lele a hin pon amen vangin. Pathen lungset in, achate pasal li tah, numei li tah hin, khat vang kachanu vin, numei thum, li aum vin, numei thum aum vin. Ahivangin numei ho chu kataimona hin. Pasal ho, Pathen lungsetna, akilungtoh jal lou le, akihoutoh jal lou a. Abol ho hi kangaito le kakipah behseh. Kakipah jal a kaka hi ti chu kahin seidoh hen ti. Chate hi tabanga, tuni sabia umlou jin. Kipa thu kahin sei e. Chan chu chan cha pa gentheina chu suh ning na na. Asao asao ning. Chan chu chan cha kakipah e ti chu kasei. Tuni hin alhan suhtheng meimei hijeh chun, hetsah dinga lom tute jong tamtah aum, tute jong pasal ho khatcha kikou lou ahi. Chule amin lopa jong ti langa hela jong kikou lou ahi. Ipi jeh ham tile, tuna hi amun hi kasutheng u te kiti hin, idam uva, phat Pathen in phat pha eipeh uva hile, idam uva hile, program thengse khat khat vei chu man tei ding. Eiho insung ho jong, chule jujang ti langa hin, chule hilai dunga um ho hi hin, ibon cheh a mankhom chu kidei jin. Tuni hin itang hoi gel le, hung lou ho hin, ka inkoten thil mang uvin kei him lhau ve ti mei ten chi chu ahipoi, insung pasal liam khat hi chi a kasuhtheng ding tile, numei ho, chule naote ho, tute ho, chule moute ho in hi hin khatcha amu kha nailou jeh in apu lhan chu hung mu teu le ti chu lungdei jal a chu kibol ahi in. Hijeh in tuni hin dihten ka u te ho hi in, chule Nengboi te ho in koi koi jong le han, iji te ho hung pon tute ho, amaho hi phatea in seipeh diu, kin jong kaseipeh ding ahi ti chu kaga seinom in, jou khat le ka pu ten na tong uvin, keiho ilhim lhau ve ati diu hi, kagel le nom mo kasa in, amaho jong apu pa chu angailut soh kei u hi in, kahe in, hijongle program lhing ahilou jeh a chu amun suhthengna meimei jeh a chu kiminphah lou hi in, amaho ponna ding nikho jong hung um nante ti chu iga sei u hin, chule langa hile nin ima jouse hi ani suhpha le nai le kipa um in, program lhingsel ahilou jeh hin dei bangin imacha kigong thei pon. Idam uva hile program lhingsel iman nikho le hile nin jong thil ima jouse hi tuma bana sanga pan ahin lah jo cheh ding hi Pakai mina kaga ti ahi e. Seinom tamtah um in hijongle, phat hi gu jong hung nai lam thim tan, chan hin ngang kating, inge kasei khen le Pathen in kingaidam ute. Tan na man phat na. Le than ni da phat na diu vin man tan na phat na lang. Masa khan ko ro le ni jong. Le kum langa kasei le chapang pen kahi in, hijongle khan ko ro la u ni pu ahi in. Le themcha khat asei lang kakipah in kei jong. Vannoi leiset thilsoh ho hi ivet le, hitabang in kho ho ahilou le insung hi kimang. Program mang nom a mang thei lou, insung boina ahilou le thim le tham nom le ma mi jan lam khat mi jong le. Pathen lungsetna ho ichang jin mun chom chom gam chom chom a um jong lou ham. Pathen in damna eipe uvin tuni nikho a hiche nilai kisukhom thei ho hi. Eiho thilbol theina ahipoi, eiho chihna thepna vang ahipoi, Pathen hatna jal a ikimukhom thei u hi. Kaga seidoh nom in. Chuteng le pa ngailua ama um hi ti jongle alhan mun ho. Gavet maimai le gasuhtheng maimai le mun dinga. Mi jan nam khel le gel hen lang le hiti gahe theng maimai ati ding hin. Ahinla kei gel le hin, ama toh kimuto dan hin kagel in na. Hiche na hin kangaito le, mou ti ho jouse ahi in. Cha ti ho jouse ahi in, nao ti ho jouse ahi in, ka u ti ho jouse ahi in, ka u ti ho jouse ahi in. Pathen in damsel a eipuipi jeh in, amaho jouse jal in Pathen kathangvah ahi. Pathen in hin tamtah ang kasei nom in jong le kasei thei lou kahi jeh in, taona ga nei kahi in, in ding kavom tau te. Ngailu Lal le kachona dimset kin le phat tina, kamau eipui dinga eingailu ma hing ding vana ka Pau, ka Pa Pathen, nalungsetna ho neichan uvin Pakai. Mihem hinkho tui mei le pahcha tabang chamlou kah a mang thei hinkho kanei ho hi Pakai nangin nei umpi uvin. Tuni chan gei mun chom chom le gam chom chom a um jong leng Pathen, ka umna mun cheh uva damna ho neipeh jal in jong na min theng ka thangvah ahi. Damna neipeh nau toh kilhon a hin Pakai tahsa nahi kahi, hitabang program kana gon ho hi. Keiho in ka kam uvin sei ung tin gong jong le Pathen, a Pathen bu tu le Pakai a lolhin sah tu nangma nahi in. Nangin ka kei ka kam u ka lei ho, ka hinkho ho neimanchah peh uva tuni nikho a insung mi naote ho, ute ho, nute ho toh hilai a kisukhom thei a neikoi jal in jong na min theng ka thangvah ahi. Hingjing Pathen hitabang phat program ho hi mi tamtah in aman nom a, amu nom a, mu thei lou, mang thei lou, ijat hon khom jong le Pathen keiho insung vang na lungsetna ho neichan jal a hitabang phat ho kaman thei jal in jong na min theng ka thangvah ahi. Hingjing Pathen hiche phat hi hung kichai hen lang hile Pakai, tahsa in kong kan um diu ahi, hiche kani a kadon ho hi Pakai. Tahsa mihinga a dinga oiva nahi jong le, Pathen nangin chaho lah a thenglou ho neisutheng u. Kani a kadon ho hi tahsa a dinga damthei nahi a, tahsa lama a jong kingailut nahi a. Nangma lam geldohna jong ahi a, nangma a dinga jong kingailutna a pun be thei chetna ding Pakai, kani ho phatthei neiboh pin jong na ang katauvin ahi. Hingjing Pathen tuni nikho a, nachate ho kakiloikhom a. Akipah jong ka um uvin, alhase jong ka um uvin Pakai, hiche nang lei deilou lam tamtah kagel khah u, kasei khah u jong um inte. Hijongle Pathen mihem hina dol a seikhel bolkhel um lungset a neingaidam ding ngaidam kathum in ahi. Pakai, nachate hon, na angsunga ngaichat kathumna, nang kakiloikhomna, kahoulimnau hi nang hijongle mihem hina a dinga kalhinlelna ho lungset neingaidam nang kasei khah ho, kabol khah ho um le. Tunung, tuma bana a jong kingailutna, lungsetna athah athah a pun theina ding Pakai phatthei eiboh peh ding Pakai Jesu na min theng panin angsunga kahin thum jong ahi. Amen. Golkah nu te. Alen pa chu chunga a koi hon lo hiam. Alen pa chu. O chung vang in nom i lhun te, leiset ngai talou ding. Lungdon le gimna beisuh ta ding. Zion la ngai chu i sa ding. Hei, hero. Asa sop tu.